is Buja Night Comedy. Bonsoir. Erega shandu wa ruguru, mwabonye ko microphone yananiye kugurura, ni hatari. Ariko photographe uciye umfotora, ah, si vyiza. Guys, mumeze neza? Ariko nje ndameze neza, ndameze fresh, ndameze sawa. Harya bavuga sawa mu Giswahili? Bavuga gute mu Giswahili? Ndameze safi, thanks sana. So ndameze na bon mu Gifaransa niko bavuga, ndazi. Nuko nyene, nuko nyene. So cyane turaberewe. Gusa rero ndakubwiye ko uberewe, bisigura ko uzocunga bico kirato nico nzokinamwo dimanche, siko none? Siko none? Cameraman, irabisha ino neza kamera. Jewe vraiment, igihe mama yarantwaririje yaguma yifotoza na Snapchat, nanje rero nshaka mboneke neza. Guys, gusa si jewe nkunda ifoto jenye. Kuki untwenga tanti? Vugisha ukuri, nawe urayikunda. Ahantu muri telefone yawe sisanga ama selfie yuzuye? Vugisha ukuri. Ya, twese turabikunda. Gusa rero mpora nibaza, eske muri ya période ya Bible iyo hariho ama TikTok, ama Snapchat, ama YouTube, byari kugenda gute? Ibaze nk'Imana ujya musiremo umuntu yari kubanza ikaja kuri TikTok atubwira: "Salut, salut peuple de Dieu, mumeze neza? Ino munsi ngira ndabereke vlog y'ukuntu naremye umutwe w'umuntu." Kaci twereke ukuntu yaremye umunwa, yuko ibumba yabanje kuryotsa mu ziko, hama ririrabura, ca dusanga turirabura. Ibaze nka Pasteur Bayahaga iyo yari muri irya période ya kera, akaca agenda kuri Facebook, akaca twandikira: "Shalom shalom, nagira ndabamenyeshe ko ejo nzoja ikiriri gusenga, nzoba ndi kumwe n'Imana live." Imana rero ukazibona commentaire: "Ha ha ha, Mbayaha urahatwitse." Ukazibona malayika Gabriel ari namuwe tina: "Twebwe abamarayika tuzoba duhari 5 kuri 5." Nanje rero nka Grace ya la comédienne nkaca ninamura ati, "N'Imana ya commencé, jewe gute?" Naje ndakomata, nkaca nkomata ngo: "Natwe tuzoba duhari, umukozi w'Imana." Mikael nawe ngo yambonyesha ngo: "Ryo wewe uzoba uhari kandi uzopfa ejo." This is Buja Night Comedy. Ngo nzopfa ejo, ngo nzopfa ejo ba. Oya, sinzopfa ejo. Ukaza ubona Mose igihe bagenda ku kiyaga gitukura. Muribaza ko Mose au lieu yo kuramvura irya nkoni yari kuramvura inkoni, cyangwa yari gufata telefone akabanza akagira selfie, akatwereka yuko agira akora igitangaza c'Imana? Ibaze rero Adamu na Eva bagira bagipome mu giti cyo hagati mu itongo, bari gufata posture imeze gute? Bari gufata posture imeze gute? Ushobora kuza hano. So jewe ndi Miriyamu hajya kuri Mer Rouge, ngira mfate ifoto ndi kumwe na Mose. Muribaza naye gufata posture imeze gute? Naye gufata nki cyangwa? Merci sana ya Grace ya la comédienne.